and all the time. Nkwaningo igambia muri mugogete gavana ararero. Gavana, Your Excellency, karibu sana Mosocho Highway. Ene kanisa ya chagitange 2 years ago, lakini gukina very fast. Nataka mshukuru pastor wa district ya Mosocho. Tagete ko tebi Your Excellency amu pastor yekira jita kanisa chigachya abadventista ichiarengense mono, lakini through effort yae tagete ko tebi nga otarire nando akikishire nga chikanisa Johnson kogoroka chire. So for that reason nganchire nkaribisha abageni bande abaheshimiwa wenzangu tuwatu mheshimiwa Munyero Ward na endenero bwata chibesa chito chi county numusawa mokebone kire na ikire sare ongwekanya na motebi ngankonya magendro ngirbo gusero. Also we have our neighbor here Mheshimiwa Rich na ande wancha kwa iwera ba Kristo wachiche gusasima monaindi na ande ngwa hakikisha because naye numu Adventista tara na ba Krista abons. I want to promise nga sebo gusero no doubt. No nyene mbeli yara so ete kidogo ngango gusumande tete ko teinga mangana alitu agorta ke ona aragere tetu ganja muno. Igorende bono nije ndo musani mono wetani bons. Kwa sababu hiyo mimi nataka kuheshimu na ande nkuganiria maya. God willing tutage togende oike 2032 uchakirabu ayande tutawachia Mungu. Tage tentikirabu very fast before ntara murangiri mheshimiwa the governor gakia baheshimiwa wenzangu just a minute maybe mumanye kane tumanye koreto mugavana okorange mirime yo wa MCN miya na bondo chino ige tori ya chire karibu. Happy Sabbath. Happy day. Asa marita nkoro kwa pito tachi usenyororo seitombo getutu Munyerero mumata Munyerero mata getutu chache note na intuna bagetutu bari bategeretero goro na ichire gaiga okobo mugavana na nagusiro mheshimiwa Vincent no mumromi yare na yasa na kuna nkoro ya na mwego ateba na mbora Paulo gara kuru kusaulo agachenje kurusora karungana ki bo kwanza na era chenje kuru wali asarenge ganda mubwatse obero montombiya nende twara to mugavana gochaga mugavana nanti tabantu banyasaye nende no mwesi yale chino mukatholikinde lakini ngasi kanisa chionsi igo gavana tate gotenga abantu abo getutumba gwanchite na ikaransi na igure muna bakonya komonya mbore mwata yabanga mpaka ko 10 mbare gabata yabire mpaka ko 10 mwanchire boigo ando mata karbo abo goija ko bako igoro igo kwa ile ira wasebono igo gavana bagetutu aba mitomba gwanchite to twarante miende yonsi kotara bara na sabari yeye paka 2032 kuno yo mitata yaba ke 2032 na ta ka goto boliya kero monta ro gavana kero go kere next ro chiaro kere kieke o president mata yaba gavana go kora korwa aso go president na hicho ndigererie abo minister wa finance nyako ga chiaro ndio mona sana tiganya sawa sisi. Pastor, Your Excellency, the Governor, na Wakristo wa mintongo bakwani mbia more yango tukwana niga na autorese kanisa tate abenya sai no muya na wantawa ya. Your Excellency mbia mono sowo nyarari bagajo bocha bogusero ne wodi erenene na inde ne bwata Wakristo barabaya lakini rene monganche motebanga abagusera aba etoburukaine nabageka osebona bono intuna abagusera nabageka no monto yomo ebaruetero goro bagacha mata gorari to bwata karima gasinini lakini tugacha tokaeberia baminto bagatoa so nte tukwane bono kwa niaba yomo getutu mata ngariwe liwaro
oikatute no mugavana Paul Simbarati ngwanjira na tore boyo tuanjira ni kabisa. Your Excellency na wora ago kuigwa Mario Gigete aro uma etensa rimache njanya kura. Lakini this time round a generation yero elieta geta magenderero oikabate nenae abantu bariga ntwanya konyora basari kuna tokonyorera ondi nkongenerinde. Your Excellency basari egwatwa yagerera abana baito bakogende cy'isukuru ayo bantu bwate emisugusiku ake okobe bijana mbere ayo bigorye bike batatageti kogende sukuru na batebiri botambe kakitiga tuteka advantage yo mugabana uyu digere toira abana baito vocational training centers mubwata nerere nyaoraria abana baito tigabagende egento mugabana uito atenirete abana bagende sukuru digere tosirio botaka kor chinyomba cheito ngwanchana tore ngatorusi abana isikoto baire sukuru toteire ti abana abe sukuru buri mu butokurwanirira mboka iyo uburi mu kase botigere totora abantu gusa abana baito no gongo ine monyugwete buya. So Your Excellency nimaete abakresa abami inte mbiyabare lakini ntuto bwati chidini mono chirichi nenega iga boge tutu chirebere eyere kansa ya Catholic ne kansa ya SDA tari boyo lakini bonsi bancha ine na bonsi bikubari iranga ngo support bare muntu teyo ko musamaega tuanchira nire ko batinda etimbarosi gavana kara achache kutara iga mumukaribishe chinyomba chenu. Your Excellency mugetutu ga kwanire na bera abe bantombare barataka gwaka Mario Gigete ntaite ko bago cyase muri batebichinga kicyabo cyakorede cyaheride boniga ntutaitie moko indamwamu neribero gati yaito umugetutu nagambete myaka 10 oyoro mu muromo ndebo mugusi bono twaye yo mu muro kabero yoro mu basi kamoranje ndogo mu wadis ndoja kamana mambi abana abona ntundo taite babekende gosobono tigantigere gotimbarosia tende tuachaga kumwaliko bomo ishmo Vincent na otori gankonye ko bwati story ga wanegasi ka kinere mo wancha una amwire gocha setore tutareramo mojimo no yuwete ba David ai no monto muya na no mo krestore kaki naende to jigosuka mo como sabeta suka mbia mono kenya saba siseni samarita nenga te mo maita mono nchenkoro kumana ne Richmond Rayori nincho mo ka atebete ngatinganda rabu atekero keri mbia mono tiganya saba siseni oya ukwana mono tro chiaragerete thank you so much yabashimiwa. Maybe amangana abere ni mantara leto mugabana ringana litangani. Your Excellency, thank you so much ngwata e program ya bana 100 kurukere wode igontagete goteba ngabana mbare bari school batigerete standard 8 abandi batigete form 4 batagendete maybe grade clearance ntugwata mabaga 100 wetera sumugabana tokoira abana nyaore as from January igora teri ya obisiari utuhakikisha kwamba abana batware skill courses egendo kendi ya gabri. Your Excellency nganchire nkwane genteke ntubwate nyagitari health facility ya Musojo amapinga ya health what is remaining in machine very sato chibe kwali nyagitari eligoru ebe promoted to level 4 with your permission. Your Excellency onko gosabange kiretora atware level 4 Musojo. I want to say naene jamu elekei TRH itapungua kidogo. Kwa hivyo nitagete gosa with your permission wanje chimashini jijibe kwalia enyagitari igoru ekonya abantu abaitu. Finally award nenene nonyene jiparanga budget kariga banokonga gakuguswa
wono chori gereriga singen chega nengarake kuwe ya Richmond okwa Richmond 27 aibeka noye chibe noye mara kabere ore taiga bugusire. Others, thank you so much. With your permission, next